Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 24 tarík Októbor 2025. Ónorari Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Towakkol, acá, boroca. Acá, boroca, bekkún Allar átot. Allar uore engorí biccác goijjé dé, íbare Allah basaibó dé. Yíanor nam iman dé. Tuáñr duk gorí tuñí hoódde, yián iman noó. Ekkán hotár hotá, honíkiye tola dahái hár, honíkiye gola dahái hár, honíkiye cokól dahái hár, honíkiye hotá hoóiyoré hár, honíkiye misá hotá hoói hár, ar kiyé sur gorí hár. Bekkín uggúa ódode. Ódode tuñí faiba de hédun. Yar bar kular nái. Tuáñr gínoré tuñí zeéngorí Allattú magi rasta zeéngorí kúillo, eéngorí hoódde. Gór gór sur noó né ehón? Gór gór sur. Dahái dilé guccí uçé. Baki filhál Allaye, Allah hoódde tuáñra Allar uore ziyán bórusa goijjó, Allaré ziyán, Allar uore ziyán acá goijjó, híyanor uore wujudor mazé táko. Sób kuc Allaye gorí fare dé, insánor átot kiccú nái. Yián foila taitel. Abke uggúa manúic dóriyoré gosái diyé enkor. Ónora kúb thana sula zin gorór eriya. Social media mazé Caira farar mamela yián loi. Bout maincé Caira fara hoi no zani, mane, Círi fara enkor. Keéngorí bó tattú azzuyó lager, hóbor ó hoitó mone hoór. Toh Círi farar mazé góthona óiye dé yián hoór. Ze zikká zani dé, añára toh nunor math hoilé ót faile Caira fara dé yián. Bakiyó ziyán goijjé, yián hóraf goijjé. Tarár plan ek dhoilla accíl, óiye arek dhoilla. Aijjó kiccú no goré. Añárar kiccú báiyain ókkol, añárar Rohingyar powerful manúic ókkol, Bormat ziín asé, iínoré zaiyóre daháiye, logiyé, íbaré aramotor mazé asé, uoror bout top levelor Mogor hañsarir mazé. Aijjó mara dóra, fiça fiçi, honó kessú nái. Bas, añárar kiccú damic ókkolóre di feçáiyoré ki gorédde? Hotá niyalaibolla kucíc gorédde. Toh dóra foijjé dé íba bout dase Allah wala manúic. Zará damic aiyédde samic ai goríbolla za. Buzá foribó. E manúic híin uddá bekuf ói zagói. Manúic híin foijjon bekuf ói zagói. Añára hoçé ki goittó aiccí dé yián. Bahár surot, ítarar boyanor zoriya honnín hodún manúic tarár héçe ziín, añárar manúic íbar héçe ziín zaiyóre, dase hotá niyalaibolla zaiyóre, bát faní dergói, gom kúalar gói. So, ítarar boyan mozin Moge manúic íbare kiccú no goríbo. Ki goríbo? Bodola ó goríbo, bodola, bodola. Bodola mane añárar átot kiccú Mogor manúic zon bañdá asé héndilla. So manúic híin loiyóre añárar manúic, ítara añárar manúic zibá dóijje, híba loiyóre añárar gín loiyóre bodola sodola goríbo dé héndilla ekkán. Tuáñra ibá eri dile añára ubá eri diyum. Héndilla ekkán deal gorít fare. Endilla ekkán dil gorit fare, eddúr foijjonto añára dase hóbor fair ehón. Toh, bahár surot aziyar BBC-r kiccú aró mozid hotá, onorare agotte hotá hín fúnai, yar bade eri thaim te no fai. Toh, ရှိသေးပါဘူး။ မောင်တောမြို့နယ်အတွင်း ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ခြင်းတပ် ARSA အဖွဲ့တွေရဲ့ လှုပ်ရှားမှုတွေ ပိုကျယ်ပြန့်လာနေပြီး မောင်တောမြို့နယ်တောင်ပိုင်းနေရာတွေအထိ အရပ်သားတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်လာတယ်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA က သတင်းထုတ်ပြန်လာပါတယ်။ Mog bagiye Mondu Tombai mazé pablik ókkolore zalar de bóle, zala furar buli hoi, dase BBC re hóbor diye, ARSA ye pablik ókkolore zalar en hoiyóre. ARSA အဖွဲ့ဟာ နယ်စပ်တစ်လျှောက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အာဏာပိုင်တွေနဲ့ မောင်တောဒေသခံ မွတ်စလင်တွေရဲ့ အကူအညီတွေနဲ့ စိမ့်ဝင်လာနေတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ Bangladecór kissú modot loi, decór bútoror kissú maincór modot loiyóre, dase ítara ham goríyóre, ítarar uore ar nokca feler, das nuksan gorer, héndilla ekkán hotá. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရဘက်ကရော ဘယ်လိုတုံ့ပြန်ပါသလဲ။ ကိုဘိုဘိုက ပြောပြမှာပါ။ အောက်တိုဘာလ 22 ရက် မွန်းလွဲ 1 နာရီတုန်းက မောင်တောမြို့နယ်တောင်ပိုင်း ကျောက်ဘလူဈေးကြီးပြင် တောင်ကျော်လမ်းမှာ ဈေးဝယ်ပြီးပြန်လာတဲ့ ခရီးသည်ကားတစ်စီးကို ARSA အဖွဲ့တွေက ခြုံခိုတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ Októbor 22 tarikká, Mondu Tombai mazé bazar gorí aiyér de gari ekkánoré dase ARSA ye cóñku maijjé en hoódde. Bútor gua maijjé en hoódde. ဒီတိုက်ခိုက်မှုကြောင့် အမျိုးသမီးနှစ်ဦးသေဆုံးပြီး ယာဉ်မောင်းအမျိုးသားနှစ်ဦးကတော့ ဒဏ်ရာတွေနဲ့ ထွက်ပြေးလွတ်မြောက်ခဲ့ပါတယ်။ နောက် အသက် 3 နှစ်အရွယ် မိန်းကလေးတစ်ဦးကိုတော့ သေဆုံးနေတဲ့မိခင်ရဲ့အလောင်းနားမှာ အသက်ရှင်လျက်တွေ့ရကြောင်း Keén fut fura fán gorí hoódde. Te eçe duizon moijjé, maiyafua hoilé falla balki. Toh, uggúa maiyafuar dahótti maa boóri mora sóñi goríyóre. Aró duizon manúic dase dái goi faijjé. AA ဘက်က ထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီတောင်ကျော်လမ်းမှာ 2024 တုန်းကလည်း ARSA အဖွဲ့တွေက အရပ်သားတွေကို တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီး ဒီတစ်ကြိမ်နဲ့ဆိုရင် နှစ်ကြိမ်ရှိပြီလို့ သိရှိသူတွေကပြော Yá dó duibar óiye, yar age yó ebbar thuñça yíanor mazé ARSA ye maijjé yián hoódde. ပြောပါတယ်။ ရခိုင်မြောက်ပိုင်းက ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တောမြို့နယ်တွေကို အာရက္ခတပ်တော် AA က 2024 မေလကုန်ပိုင်းကတည်းက ထိန်းချုပ်ခဲ့ပါတယ်။ 2024 mazé Mer mazé dase Mondu Busidongore e Arkanor Mog bagiye thíng goijjé. လက်ရှိ မောင်တောမှာ ဆယ်စုနှစ်တစ်ခုကြာ ပိတ်ထားတဲ့ မြို့မဂျာမေဗလီကြီးကို AA က ပြန်ဖွင့်ပေးတဲ့အထိ Mondur mazé añctó 10 bosór bon gorí aijjé de ekkán mosoitore, Juma mosoitore dase Mog bagiye kúli diye. လအတန်ကြာ တည်ငြိမ်နေခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ပြီးခဲ့တဲ့လပိုင်းကစလို့ နယ်စပ်ဒေသ မောင်တောမှာ AA နဲ့ ဒေသခံမျိုးနွယ်စုတွေကို ဦးတည်တဲ့ တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဖြစ်လာနေပါတယ်။ Gantu fecatti hatta di hatta fan, karo hoddin fano, dase decóitta ókkolore, ar cóorgua gainnya ziín asé eriya decóitta ókkolore dase beci zulum askar ókkol gorédde héndilla. ဒါတွေဟာ ARSA အဖွဲ့ရဲ့ လက်ချက်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီး AA က စွပ်စွဲထားသလို အဲဒီအဖွဲ့ဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာ ခြေကုပ်ယူပြီး ဒီတိုက်ခိုက်သတ်ဖြတ်မှုတွေကို ကျူးလွန်နေတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ARSA အဖွဲ့တွေဟာ Mane Bangladecót thíkana, Bangladecót intu aái aiyóre marer ekkán endilla itarar e bagiye dase endilla ekkán report gorér. အဲဒီနယ်မြေတစ်ဝိုက်မှာ စခန်းချပြီး ရှိနေတာမျိုးမဟုတ်ဘဲ ဒေသခံရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ ထောက်ပံ့မှုတွေကို အခြေခံပြီးတော့ အခုလို အရပ်သားတွေကို ဦးတည်တိုက်ခိုက်လာနေတာလို့ ထောက်ပြကြပါတယ်။ Iín íba yián hotá yiánor motolob kessú buzá zadde, decóitta éçe kessú Rohingya ókkol asé de, ítarar modot loiyóre Mog oinno koumor ókkolore zaladde, duk dedde, ARSA ye héçe hodún decóitta asé de, decóitta híine modot gorér buliyóre, ARSA re uitarare zalai faredde. Mog bagiye, Mog tyrants ókkolore zalai faredde. Yíanor motolob óilde, e hotá ittí rengse yíanora. Decóitta ókkole uitarare thok héngorer buliyore, thok héngorer buliyore, ítarare, ARSA ókkolore zaga der buliyore, hána der buliyore, ítara yíñot táiyore, ó Mog decóitta ziín asé, íinore zalai furai farer. En hoódde. E hotá yíanor bútore muúnti zaiyore motolob ki dahádde en hoilé, ére ki, Mog bagiyor hoó mozin, muúnti zaiyore kissú ére decóitta asé de manúic íinore dóradóri, maramari, galagali, duccona ducconi goríbolla héndilla ekkán agottí yían add dedde, es beçar gorédde, yían buzá zadde. Mani, asé de manúic íinore zalaibó, ítara ekkán héndilla. Ítara zodi ítara ére ín gorí farer, en hoitó sar. ကျောက်ဖြူ စေတီပြင် တောင်ကျော်လမ်းဟာ မိနစ် 30 ခန့် ခရီးသာရှိပြီး ရသေ့တောင်၊ မောင်တောနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်အစပ် နေရာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ AA ရဲ့ နယ်မြေရှင်းလင်းရေးတွေကြားက ARSA အဖွဲ့တွေဟာ မောင်တောတောင်ပိုင်းအထိ ရောက်လာတာက ဘာကြောင့်လဲ၊ ဒေသခံတွေရဲ့ လုံခြုံရေးအတွက် ဘယ်လောက်ထိ စိုးရိမ်နေရပြီလဲဆိုတာကို ဒေသခံတစ်ဦး ပြောတာက Mondu Tombai foijjonto ARSA r maincé zaiyóre zodi se loksa gorí goi faredde óile, tóile decóitta ókkol hondilla besi security r mazé, decóitta mani Mog ókkolor uore hondilla anoksa óibo de yían, dase tara bafedde hondilla nuksan óit fare. Kiyá ítara uttor doin bekkúa zodi ítara kobza gorí feledde óile, erou daiyor zodi ítara zodi sodor bodor gorí faredde óile, ARSA ola ókkole, tóile dase decóitta security de kissú nai de yían dahá zar, héen hoiyóre, decóitta ókkol hoóra. သူတို့ အဓိက ဒီ မွတ်စလင် ဘင်္ဂလီရွာတွေကို အခြေခံပြီးမှ ဒီ ခြုံခိုတိုက်ခိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ အခု ဖြစ်သွားတဲ့ ဒီ ကျောက်ပန်း Mani Choppendur mazé ziyán mamala óiye yíanor mazé decóitta Rakkain brenir manúic uggúaye hoódde, éra asé de Rohingya Bengili hoóra. Íine, tóile añárar gínotte azzunomore Bengili hoilíyo. Hoóde íine ítarare zaga der buli, ítara hoóde yían tuti aiyóre ítarare nuksan gorí faredde yían. Tóile hotá ó hoilá yó hoiyé de yían loi mani asé de manúic íinore zalaibálla ekkán rasta neelai diyé de yían. နုနာဝန်းကျင်ဆိုတာလည်း ဟိုဘက် ဘူးသီးတောင်ရဲ့ တောင်ဘက်က ညောင်ချောင်းဝန်းကျင်လောက်က ဒီရွာတွေကို ထောက်ဖို့ အခြေခံပြီးမှ လာပြီးတော့ ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ လာတိုက်ခိုက်တဲ့ ပုံစံမျိုး ဖြစ်နေတယ်ဗျ။ Busidongor éçiyó kissú lamar mazé, kissú farar mazé éçiyó, ó, dase ítara modot sodot gorér buliyóre dase, eddúr foijjonto decóittare nuksan gorí faredde yían, yían uggúa moiggáye hoór en hoitó saádde. အဲဒီဟာကို ထိန်းချုပ်ရတဲ့ တော်တော်ခက်ခဲတယ်။ ခြုံခိုပြီးမှ အားနည်းချက်ကို အရှိန်နဲ့ ဝင်တိုက်တဲ့ ပုံစံမျိုး ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်လေ ဒါ တော်တော်လေး အန္တရာယ်ကြီးတဲ့ အနေအထား။ Mani ítara dore fundor fai hafer Mog ókkolor. Tóile ó Rohingya ókkol, tawakkol cúrutté hoiyé de Allar uore. Tuñí zettót Allar uore tawakkol goríba, hayat, moot, rizik, hedayot ziín Allar átot raái diyé, Allar uore tawakkol goijjó de híyanot mazé Allah beggún tuáñre diba, tuáñre diyé. Tuñí Allar uore tawakkul goró. Insánore insáne honó nofa nuksan di no fare de yían mukammal ekin goró. Honó kuffare tuáñre mari no faribó de yían. Ítarar dhore ítara mori zaibói de yían. Yá ítarattí endilla dhor lagedde bóle, endilla dhor lagedde, ze dhore de asé ítara ki gorí no farer? Honó zu, honókkan kissú goríbar ítarattú dhore nela gola gamuta bon. Mongduttí kissú hás maincé hóbor dedde, rati óile Mongdu Busidongor mazé Mog hóde sisi banno táke beinna aiyé de. Beinna aiyé de, raitta óile luwa. Bana yíantu hoddin age ezzone uggúa báiye riport dedde, Tambarizar mazé héçe Mog bagi duñrer. Hontí hóbor faiyé de hóde ARSA aiccé. Kiyé horos uore aigge de, ítarare hono hóbor hoiyé de ARSA aiccé. Hóde ARSA gúille. Toh akser Mog bagiye horos uore aigge. Añárar maincé deikké. Maincé mane añárar Rohingya koume deikké. Horos uore aigge de yián. Toi ítara ki hoiyé de duñri, duñri fara gúli goi. Fara bútore zai tara kiyé bonduk félai di daiyo, kiyé horos uore agi agi daiyo. Toh duñriyóre tara farattú manúic neelai, ó tuáñra moidanot neelo, moidanot neelo. Tuáñra góttu neeli zogói, neeli zogói. Neelai, ítara gór inor mazé gúli bouri. Manúic góttu neelai. Ki Mondur mazé eriya. Te héndilla tara dhoradde boddac gorí nofarer. Bemar dhorar, bemar dhorar, bemar dhorar. Hé hísafe, alhamdulillah, tuáñrar fuain saindore, tuáñrar arailla farailla, tuáñrar fute zíye ham gorédde, tuáñra kissú uda asé, hórat zahat, ín bekar nozadde yían tuáñra ekinot mazé ano. Kiyólla bengor mukótti bairá neeler. Bengor mukótti bairá neeler. Yíanottí buzá zadde tuáñrar fuainde bála ham gorér. Toi fure fán maredde ar boddac gorí nofariyóre hoódde yían. Buzá foribó no? အန္တရာယ်ကြီးတဲ့ အနေအထားဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအာရက္ခတပ်တော် AA နဲ့ နေရာတကာမှာ တပ်ဖြန့်ချပြီးတော့ ဒီလုံခြုံရေးကို အထူးသတိဖို့ လိုအပ်လာပြီဖြစ်တယ်။ ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ ဒေသတွင်းမှာပေါ့ ပြည်သူကို လက်နက်တပ်ဆင်ပေးဖို့တောင်မှ လိုအပ်လာတဲ့ အနေအထား ဖြစ်လာပြီဗျာ။ Uitte hoódde decóittare bonduk dobar wokto aigiyói Mog bagittí, ítarattú gono gono gáñthi banai diya foribó. Gono gono gáñthi banai diyóre security diya foribó. Ar decóitta ókkolore bonduk diya foribó. Endilla foijjonto wokto aiyóre foóñsai. Ín ki fure fán maredde tálla. Zan doinnailla kissú nái báiyain. Bana sirif aiccé hoiyé de yala, horos uore gú guri félaiye. Forottí góttu neeledde, góttu neeledde mani, bout 1 gónta 2 gónta fán farattú manúic neelai diyére, raikké fore ARSA ola zetót no aiyé en hoiyé, nai en hoiyé. Toi ítara góttu neille, manúic gór goille, beggín gú, beggín gú. Horos uore gú ín loi dogor goillói de. Biccác goró na, yián pakka. တစ်ဖက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံက ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ နေကြတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေကတော့ ARSA အဖွဲ့တွေဟာ ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာလည်း အခြေစိုက်လှုပ်ရှားနေပြီး လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်တာ၊ အမျိုးသမီးတွေအပေါ် အနိုင်ကျင့်စော်ကားတာနဲ့ အရပ်သားတွေကို သတ်ဖြတ်တာတွေ ရှိတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ Aró ín telibicon olaye kissú hotáre barai surai hoó de. Héçe de asé Rohingyar fuain ókkol, de asé, eçe Bangladecor kemor mazé maiyafuaindóre ham tam gorér, en ten gorér, híin ó gorér, dahati mahati ó gorér, hítara híin tui ó uikká tuikká gorér de yían ó, de asé ARSAr fuainde gorér buli hoiyóre híyan ó hóbor, gorér de yían ó hóbor asé. AA နဲ့ တိုက်ပွဲတွေကြား ARSA တပ်ဖွဲ့ဝင် 70 လောက် ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းက လှေတွေနဲ့ နယ်စပ်ဖြတ်ကျော်သွားလာခဲ့ကြောင်း ကြားသိရတယ်ဆိုပြီး ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ နေထိုင်သူတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ Kemottí bóle ezzone hoiyé de, 60 zon manúic mara giyé. Endilla ekkán hotá hoiyé, BBC olaré hoóde ítara but loi faraito saádde, faraito saiyé de eçé but dhufiyóre, maijjé de, but dhufi moijjé de, 60 zon manúic mara giyé. Endilla ekkán hotá neelai. အခုနှစ် အစောပိုင်းကာလအတွင်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်နားက မောင်တောမြောက်ပိုင်းနေရာတွေမှာပဲ ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေ အဓိကလှုပ်ရှားခဲ့ကြပါတယ်။ အစပိုင်းမှာတော့ ခရီးသွားဒေသခံတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်တာ Mondur murabba yór mazé beci issá asé, tará roiyé en hoódde. Aiyé zaiyé de, asá zaba goré de, manúic ókkolóre dóriyóre, decóitta ókkolóre beci duk de. ချောင်းမြောင်းပစ်ခတ်တာတွေရှိခဲ့ပြီး နောက်ပိုင်း AA ကင်းစခန်းတချို့ကို ဝင်တိုက်တာတွေရှိခဲ့ကြောင်း နှစ်ဖက်လုံးရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်တွေအရ သိရပါတယ်။ Mani, akér foijjonto duni partor riportor mazé failó de, er gáñthi kissuré de asé, ARSA ye mariyóre nuksan goijjé dé yián hóbor mazé faa giyé buli hoi BBC ola ye thaniyóre hoó. ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရ နိုင်ငံခြားရေးဌာန ဒုတိယညွှန်ကြားရေးမှူးကို BBC က ဆက်သွယ်မေးမြန်းထားဆဲ Bangladecór sorkari dutiya yunjai muhódde uggwá zibá, ibá Bormáttu ki accíl buli hoiló. ဖြစ်ပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်စစ်တပ်မှာ ဗိုလ်မှူးကြီးအဆင့် တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တဲ့ စစ်တွေမြို့ ကောင်စစ်ဝန်ဟောင်း Bangladecór mazé boumur accíl ibá foila. Baade Aikkafor sobarator, eçe de asé sobarati, e hamor zimmadari asé de accíl de héndilla e manúic. Mr. Emdadul Emdadul Hok buli ibár nam. Islam ပြောတာက When people remain homeless and ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်က ဒုက္ခသည်တွေဟာ အချိန်ကာလရှည်ကြာစွာ အိုးမဲ့အိမ်မဲ့နေရပြီး သူတို့ရဲ့အခွင့်အရေးတွေရဖို့ဆိုတာလည်း မျှော်လင့်စရာမရှိတဲ့ အခြေအနေတွေ ဖြစ်လာနေပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် Ibá saf hotá hoiyé. Ibáre fusár goijjé, Emdadul Hok Islamore fusár goijjé, ar hoódde ítarar de asé zap tap mari kúb cesta gorí saiyé tarár hók faibó de yían. Honó mikká rasta hóde cis yían no deké. Ín añár koumottú no aiyé hotá. Kiyá? Bekkín guccá to maincé tuçibó toi, añárar hotá loiyóre manúic guccá, macállah. Toi eilla hotá hoibár agottí tuáñttú ekkán dec táikke de héndilla manúic ówa foittó. Etálla cúñçottú cúñço zodi dec asé de, ítara decóitta ókkole hoi faredde hotá iín, ítara dile héttot gorí boddac goredde. Ki hoiló de? Añárar uggwá maincé hóde 70 zon manúic hóde Mog bagiye noot gorí faradde, eçe Mog bagiye mari hóde mori giyói yían hoiló de. Ite ki hóde ehón? Hóde Rohingya ókkole sugahane fon no dekédde hétalla buliyóre tarár future, tarár nosolor nuksani iín no dekédde hétalla buliyóre tará ki ki gorór honó hísab nai. Keén saf gorí hoiló só. အစိုးရအနေနဲ့ ရိုဟင်ဂျာအရေးကို သံတမန်နည်းလမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းဖို့ ဖိဖိစီးစီး ကြိုးစားခဲ့ပေမဲ့ အချိန်ကာလကြာတာပဲရှိပြီး အားလုံးဟာ အချည်းနှီးဖြစ်ခဲ့ရပါတယ်။ ဒါကြောင့် Bangladecór sorkare ek ek mortoba de asé Rohingyar mamalare Bormar mazé goríbolla, Bormar mamala yían Bormare Rohingya fargai dibolla bout motta kucíc gorí baade gorí no fare. Omrok no yíanor mazé. ဒီဒုက္ခသည်တွေက အကူအညီမဲ့ပြီး စိတ်ပျက်လက်ပျက် ဖြစ်လာကြပါတယ်။ အဲဒီအခါ သူတို့အနာဂတ်အတွက် နည်းလမ်းမျိုးစုံရှာ ကြိုးပမ်းတာတွေ ဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်။ Mani e Rohingya ókkol sugahane fon no dekíyore hítara dhoilla bodhoilla kandokrom goríyore tarár future ore tara hondilla jowabi hotá, hondilla dhoóñr maincóti hotá, hondilla uzon ola hotá yían. Elóm, hélom. Ar baddadar dinnan nosóli zoñidari hotá. Hín nosólot mazé táke iín hotá. Ítara Rohingya ókkole hoódde Rohingyar future, Rohingyar muúmikkar mustokbelore nodekí, sarimikká zam mari saiyóre dahá nozar de híanolla buli ítara ki ki gorér, tarár nosól basaibolla, tarár de asé decót zaibolla, ítara Bangladecór uottú udda borusa tuli felaiyé bolke, kiyólla ítara zoriya honó ham noór, Bangladeci yó házar dhoilla karubai gorí saiyé honó ham noór, étalla buliyóre ítara ki ki gorér honó hísab nai. E bagiye zodi bazaile yó, ítara dairi héndilla hotá. Tará keén keén gorér, iín añára hoi no fari, ítarar zindigi, ítarar nosólor bacawoti, ítara keén keén gorí basaibó de yían tarár decision tará loiyé de yían hoitó saádde. Yían añárálla hondilla positive hotá óiye, mogor ara kesa hotá buli tháriyer, lamballai fúni uddá no fare, maincótte hédun thaim nai. Ene, ubaiyó eçé ettirani fun ekkán, muúntu yó hána, fiçóttu yó hána, yían laredde, tuçur kuçur, din bór ibar fun yían saá mazé zargói, baden. Ekkán gom hotá fúniyóre ekkán bála demak tuáñtti óibo, baribó, híyanor zoriya tuñí ekkán gom hotá faiyó, gom buz faiyó, híyan fúnibolla de cómo nai. Ubar hana mela yián saibolla. အဲ့ဒီထဲမှာ လက်နက်ကိုင်တိုက်ခိုက်မှုကလည်း တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီလို Ére bútore ítara ki ki goríbo honnobar, keén keén gorér honnobar, ítara zindigi basaibólla Rohingya ókkole héçe bonduk dóriyóre maramari gorédde híano héçe bútore asé. Híino gorér ítara ódode. Añára maná gorí nofarir. Tará keéngorí añáráre maná goríbo? Bangladecór maincé keéngorí añáráre maná goríbo? Añárar future añára tuaiddi. Añárar nosíb añára tuaiddi. Mogó hoil de no, kúk kanja ma, añárar tokdirot mazé ki asé? Añárar tokdiror faisala añára gorídde, en hoil de no. Tui ítara hoódde, ítarar tokdirore ítara tuadde. Rohingya ókkolor tokdirore Rohingyaye tuadde, en hoiyé kuare zari juab. Ibá Endadul Hok, e hoódde, Akkabor mazé sobarate hán goijjíl, Bangladecór mazé boumugiri goijjíl. Elómo ကိစ္စမှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်ခြားစောင့်အကူအညီက လိုအပ်မယ်လို့တောင် ကျွန်တော်မထင်ပါဘူး။ Hoi, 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 hoi. Ar hoódde ibáye, hoódde Bangladecór honó bordari modot taráttu laibo fala endilla ekkán mui antas nogoróm ítarare. Ki hoódde? Bangladecór honó bordari modot, motolob, ítara de Bangladecór eggúa moótaj. Rohingya ókkol Bangladecór de ekkán moótaj buliyóre aññí nobuzír. Kiyólla, hítara héddur torkit giyói en hoitó saádde. Kiyólla, hítara héddur torkit giyói en hoitó saádde. အခု ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်ခြားစောင့်တပ်က နှစ်နိုင်ငံကြားနဲ့ အခြားဘယ်အစုအဖွဲ့နဲ့မဆို နားလည်မှုလွဲမှားတာတွေဖြစ်မယ့် နိုင်ငံဖြတ်ကျော်မှုခင်းတွေကို တားဆီးဖို့ ပိုပြီးဖိဖိစီးစီး ကိုင်တွယ်နေပါတယ်။ လက်ရှိမှာ မောင်တောနယ် Bangladecór de border ola, border guard fulice. Zibá tai bá tai táke border mazé añára ítarallá hotá hoibólla, ítarare añára giya goríbolla. Ítara gorér ódode, Bangladece yián foros na gorár, mane ítarar foros ítara adai gorér. Arkanor mazé zodi Mog táile ítaralló mater, Borma táile taralló mater. Ítara gorér ódode. အခြေအနေတွေ ရှုပ်ထွေးနေပြီး ဒေသခံတွေရဲ့ စိုးရိမ်မှုတွေ ပိုမြင့်တက်နေသလို အသက်အန္တရာယ် ခြိမ်းခြောက်ခံနေရတယ်လို့လည်း မောင်တောမြို့ခံတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ Decóitta ókkolor perecani bari zargói de, kintu yián de asé Mondur uggúa hestani maincé hoiyé Obi Mog. အခုတော့ တခြားထိပ်တန်းရောက်သတင်းတွေကို Iín óilde BBC ttu hoiyé de. Yar bade arekkán hóbor diyé, yián ó zanaiyum, BBC olaye hóbor arekkán ainné. Yián lamba ói giyé, hoto hoir, disara next or mazé de asé añí lamai diyum. Yián Mog bagiye de asé giya dhaikké de. UN or delegation uggúare dhaikké de, tuáñra aiyóre manúic maijjé de zeçé May macor mazé 2024 ot, yián hoda aiyóre sek goró bái buli hoi, Mog bagi ítarare, bagi ókkolore dhaikké, giya nogot ókkol UN or maincóre tumzek goríbolla dhaikké, yiánor hotá ekkán roiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.